dan shagu hta pyaw ai gaw n nga, yak hkak ai ten ni mung hkrum na. Shinggyim masha nga ai shara, manghkang ngu ai nga na teng sha, hprawng n lu, goi n lu, kadai mung n hkam jan lu ai ni hka bra na, dai hpe n lai lu ai ni san mat na, gade mi tsawra byin hkrum wa manghkang n lai lu yang, sum jaw kau ra na. Ana, lapran hta mung du wa na teng sha, hkam jan lu hkra lai di lu hkra shakut ga, galoi mung, galoi mung, nang mung ngai hpe tsaw, ngai mung nang hpe tsaw, ang gaw galoi mung nang grin pra de, gade yak u ga, lai di. rawt tsap ai hte, anhte a ntsa nga ga. Anhte shawa ni yawng dung ga. Ya ndai ten hta gaw, anhte num nnan hpe ap ya ga hpe tsun ya na ten re ai. Shawng nnan e, shinggyim lu, shinggyim la hpe hpan tawn hpan da ai, hpan wa Madu Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni na mali zinghpa nhtoi kaja ai shani hta e, anhte a kanau kasha rai nga ai, shayi sha Sata Hawng Nan hte e, shadang sha sumlut Nyu San Awng Mai yan hte e, lahkawng maba na mayu dam a myit hkrum da sai hte maren, dai ni du sa wa ai shawa masha yawng a man hta mung, hpan wa Madu Karai Kasang wa a man hta mung, ngwipyaw ai Hkristan hpun dinghku hpe baw de ya na matu, anhte Hansa Jahpawng Mawng Hkalup Hpung a hpung woi sara mung rai nga ai, anhte a hpung up sara Reverend Dure Sau Hkawng hte e, anhte a hpung sara Reverend Dabang Bang Ding, yan a lata hte e, ngai kahpu kawa kaw na e, anhte a shayi sha Sata Hawng Nan hpe e ap dat ya nngai law. Ya ndai ten hta gaw, anhte kalum ga hte shachyen shaga lam hpe e galaw na ten re ai. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe e, hkam shakawn ai re ai. Ya ni gaw, tawda hkam galaw nga re ai. Ya dai ni, Hkungran num hte e, la nnan nga ai, Sumlut Nyu San Awng Mai hte e, anhte shanung, Sata Hawng Nan ni a mayu dinghku hpe sa wa hte e, ning rai na me e, nang shagu, nang me e, sha shagu, sa du hku lawm ai, hte kanu kawa ni, magi jahku ni, ni, hpe zawn na hpung masha ni, hpung woi ni, hpung sum yawng hpe e, chyeju na hpe e, shawng nnan tsun ai re. Ya dai ni dai, Iwo du sa wa ai, hte nang wa kaw na hpe hte mayu maga, hkam maga ni hpe e ntsa lam, hte chyi lu na hpe e shachyen galaw ai, shawng nnan ni na lam, shawng chyi shachyen na re. Ngai gaw, ya dai ni num nnan rai nga ai, Shalom Hawng Nan a nna, Madu a manu nkau rai nga ai re. Dai re jaw nna, la nnan, anhte nang sha, Sumlut Nyu San Awng Mai hte anhte mayu rum ai, hku na hpe e, kahpu kanau daw ang ai hku na hpe e, dum nta sha, hku na sha ai hku rai nga ai law. Chyeju dum ai lam hpa hta e, ning gaw anhte shawa du sa, shing shing na du sa ai, ten chyum na hpe sa hku lawm ai. Anhte htunghking myit nna hpe shalawm ai, hku du nta shadaw hpe e, chyeju lam hpe e, shana tsun yu ai. Hta nga na me e, dai ni gaw ya hte, Yesu, Yesu na du sa ai, nta masha nta ni gaw, chyeju law, law, sa ai. Ya hte, America na hte, law law nga kaw na, hte, nte law nga hte, du sa na hte, ya hte gaw, ni gaw, tau sa, ya hte, sa hte, maju, nta masha ni sa ai, nang hte, ani hte sa, maju, ngai hte, nang hte, Dallas, nang hte, anhte North Korea sa ai, anhte achik su ni, ndai gaw, anhte num lam jan, Shabbat sa hkawm na kamoi shawng sha ni ai. Dai gaw, anhte sa sai, na, ta, na, ndai gaw, Shabbat hkawm na, na, re ai, na, ya gaw, anhte Indiana na du sa ai, anhte kumla tsawra ai, Reverend Doctor Madu, Madu ta shi shi jaw ta shi sha. Ye, dai jang gaw, anhte maju dum ta anhte sa na re, anhte ndai ni sa re, anhte chik, nlung nan jan na moi shawng, anhte tama ni gaw, anhte dum daw ni hte, hku mau rai ai re, dai gaw, chyeju wa sai, dai na anhte tama ni chyeju, chyeju. Tama kau sa, tama kau sa re. Ya gaw ni gaw e, anhte hpung wa sa tau law sen hte, jan daw shi ja i, hte hte ni mu yang, yawng lu ga e, dai gaw anhte masa hpung bai hpe lu wa ta ya, dai gaw anhte ni gaw anhte woi nga ai hte hku wa ai ma re. Hte gaw e kasha, Daniel, hte hta Robert, chyeju wa sai, nang hpe e, ning gaw e, anhte laga, hkawm jahau, ning gaw e, jaw ai, jaw ai, matu nang hpe e, anhte Gauri, Modern All, chyeju wa sai, nang hpe anhte jan, ran jan law, hte Islam hpya sai, chyeju wa. Nang hpe e anhte jan labang seng ma. I, nang hpe e, ning gaw e, anhte Peter, Sun Peter hte kama ga ai, na htaw she hkum tau. I, na anhte wa sa, sumru na san hte, anhte lahkam ang seng ra, na yi kanau, yi ta ma yu, na ma re, na kau yu sau sha, ja htu, sau htu lai, na bai, te lu na, nang mung sa, te me ni anhte, tama, na bai, sa, wa ni, bai nga re, na anhte, ndai poi hta e, anhte hkyen ai, anhte hkyen ai lam gaw e, na lawng ai lam, law nga na re ai, anhte hkum hprat ai gaw e, sumsawt sumsang na, hte ni, mayu ni, tama ni, maw, sumsha lam hta, ningja lam ni, anhte nga nga sai, anhte tawng ban nga ai re. Na bai n-yu anhte sumsha ai lam hta, sa gaw e, chyi sum yu ai, anhte chyi ra lu ma ni nga ai. Anhte hpisa hpan lu lu galaw, hpan sum lam galaw, ya, mahkra a galaw jang, mahkra a zing sum ma hta, anhte sa wa ya tama mi gaw, hkyit na wa ai. Dim, ndai, nta tim na gaw sa na re, ndai wa mi lam galaw na gaw, anhte, ndai anhte lu nan jan, anhte shawa sa, hpung na ya lam mi, si ma re, ya gaw. Shanhte kana ni hkum hte rai sai, jahpu ni yawng hkum hte rai sai re, ni anhte sau dum nta na, mayu ni gaw, sha ai hpung sum, ni anhte sau hpung na rai sai re, majaw anhte, wunang hpe sa hti shangai, tama hpe, anhte, shi gaw shi dum ya, hpe ni, ma sa ai gaw, hpe ni, shangai na hte re, kaji na re, kaja gaw, dai ni anhte, dai poi hta e lam hkrup na lu nga ai, shakut chyawm ai, hpang maw ai, music hkum sa shangang ai, anhte grau sha ni, dai ni hku na shangang ai ni, kau na hkra ai, anhte hkum rai ya na, ga sha chyawm ai nga ai, sha ni hte hkrit dum na nga ai, sha yawng hte, a chye hkum hkrit dum ai, Chyeju kaba sai, ya ndai jen hta gaw, anhte shawa ni hpe e ga san san ai jen rai na re. Dai ni kabu gara ai hkungran poi hta du sa ai, hpung shawa masha ni, mayu dama makyin jinghku, hpunau ni yawng hte e, anhte yawng gaw dai ni na hkungran num yawn, hkungran la a matu, Karai Kasang kaw shaman chyeju hpyi karum ya na matu mung, shakawn shagrau sha-a na matu mung, kabu gara du sa shang lawm saga ai law. Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha a man e mung, sari sadang rawng ai, tara shang ai hkungran poi hpe shabyin mayu ga ai. Rai timung, ndai hkungran poi byin tai na matu, n jawng n ang ai ngu nna tengman ai hku nna, marai langai ngai hkum da mayu ai nga ai ni, hkum da shara nga yang gaw, ya ndai ten hta tsun ya na jen re ai. Anhte hkum da shara nga na kun? Hkum da shara nga na kun? Hkum da shara nga na kun? Dai masum lang san ai gaw, tara shang ai hku rai sai, e, nsen gaw nau gaw n ja ai rai timung, hkum da shara n nga sai, nga majaw ya anhte hkungran poi hpe matut na re ai. Rai yang, anhte shawa ni gaw hkum da shara n nga sai, nga ting, num nnan yan la nnan hpe mung, myit dik sai kun naw san na lam nga ma li ai. Ya ndai ten hta e, la nnan hpe shawng san na re. Ya nang la nnan wa sumlut yu san awng mai gaw, num nnan rai nga ai Satau Hawng Nan hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna, hkungran la na matu, myit dik sani? Myit dik sai. Na sai e? Yawng na sai e? Rai sai, dai gaw num nnan hpe bai san na re. Ya nang num nnan jan, Satau Hawng Nan gaw la nnan rai nga ai, sumlut yu san awng mai hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna, hkungran la na matu, myit dik sani? Yawng na sai hku re, rai yang gaw, ya ndai ten hta e, num nnan yan la nnan mung, myit dik sai nga re majaw, dai ni, anhte shawng kaw tsap nga ai, anhte mayu shayi sha a myi man magap hpe hkaw ya na jen re ai. Rai sai, ya anhte mayu shayi sha hpe anhte yawng mu lu sai hte maren, anhte ndai matut na, anhte a hkungran ya ai lamang hte matut na sa mat wa na re ai. Ya ndai ten hta gaw anhte hpung up sara Labang Brang Jin kaw na matut na woi awn sa wa na re. Dai ni, ngwi pyaw kabu gara ai hkying ten hta e, ndai zawn rai na, anhte kashu kasha ni rai nga ai, shadang sumlut yu san awng ai hte e, shayi sha rai nga ai, Satau Hawng Nan yan hpe e, anhte yawng hkra mung, hkum pat ai lam n nga yawng bai kaja lam rai sai, num nnan yan la nnan mung, myit mu myit hkut myit dik ai lam rai sai, nga hte maren ndai hkying ten kaw nan anhte ga shaka la ai hkumang hte sa wa ga, shawng nnan Karai Kasang a nta hta akyu hpyi ap nawng ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring-tsup ai Karai Kasang Wa e, nang Wa mying ningsang galu kaba chyoi pra a htum nga ai law. Wa Karai Kasang e, nang Wa gaw anhte shinggyim masha ni hpe e hpan tawn hpan da nna, kabu gara hte mungkan ga hpe e shahpring tsup lu na matu, mungkan ga hpe yu gawn lajang na matu, ahkaw ahkang jaw da ndai hte maren, ya dai ni, kabu gara ahkying aten hta e anhte ndai nang Wa hpe e tsawra kamsham ai shadang sha, sumlut yu san awng ai hte e, shayi sha, Satau Hawng Nan yan hpe e, nang Wa man e, lahkawng maga mayu dama, du sa shawa dawsa a man e, anhte dai ga shaka hpe la na matu ya, chyin chyin rai nga saga ai. Wa Karai Kasang e, ndai hpawng lamang mahkra ntsa Wa Karai Kasang shaman ya mi. Lahkawng maga na du sa nga ai kanu kawa ni, dai ni sa du kabu lawm nga yawng hkra ntsa mung Wa Karai Kasang shaman ya mi. Ndai ga shaka la ai, akyu hpyi hpawng lamang hpe shawng nnan, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu ra hpyi ap da ga, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. anhte chyum mungga hpe hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 24 hpe hti na nngai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na ra ai. Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 22 hte 23 hpe ngai hti na nngai. Numsha ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Ya ndai ten hta gaw anhte ga shaka la na aten rai na re. Ya ngai, Ya ngai, Sumlut Myu San Awng Mai gaw, Sumlut Myu San Awng Mai gaw, ndai, ndai, nye a hkra lata, nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Tau Hawng Nan hpe, Tau Hawng Nan hpe, Karai Kasang a, Karai Kasang a, mungga nga ai hte maren, mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan, nye a madu jan, majing, majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe, shi hpe, tsawra hkungga lara, tsawra hkungga lara, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga, makawp maga, nga na nngai. Nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num, nye a hkungran num, majing, majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Lawm nnan mung ya ten hta e hkan tsun ya rit. Ya ngai, Ya ngai, Tau Hawng Nan gaw, Tau Hawng Nan gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, Sumlut Myu San Awng Mai hpe, Sumlut Myu San Awng Mai hpe, Karai Kasang a, Karai Kasang a, mungga nga ai hte maren, mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu wa, nye a madu wa, majing, majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe, shi hpe, tsawra nna, tsawra nna, hkungga lara, hkungga lara, madat mara, madat mara, nga na nngai. Nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe, kaga la ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran la, nye a hkungran la, majing, majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Ya ndai ten hta gaw, anhte hkungran ai masat sakse nga yang, ya ndai ten hta la sa ya rit. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni gaw, anhte Sumlut Myu San Awng Mai hku nna hpe, shi a tsawra ai myit, ndai Tau Hawng Nan hpe gade ram tsawra ai, ngu ai sakse rai nga ai. Ndai ja hpe yu ai shaloi anhte matu n nga ai. Prat tup nang hpe e matu n nga ai, galoi muk tsawra nga htingdik rin ai tsawra myit hte tsawra nga nngai, ngu ai lachyum hte e, ndai ja la chyawm gaw, htawng madun nga hku re, ndai gaw anhte wan hta e anhte chyu yang mung, shi a atsam, shi a marai, galoi muk rai mat ai e, ndai grai rai na, galoi muk rin ai atsam rawng ai ja la chyawm hte e, masat sakse tai na matu, dai ni ndai na lata hta e, galoi muk chyawp da lu na matu, ndai hpe e, jaw ya ai lam re ngu na, ndai ja la chyawm hpe e, ya ten hta e, jaw na ten re ai. Ya ndai ten hta gaw, la chyawp ap ya ga hpe tsun na ten re. Ngai Myu San Awng Mai gaw, Ngai Myu San Awng Mai gaw, nang Satau Hawng Nan hpe, nang Satau Hawng Nan hpe, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran la ai, hkungran la ai, ga shaka, ga shaka, masat sakse, masat sakse, tai na matu mung, tai na matu mung, nye a tsawra ai, nye a tsawra ai, shawang myit yawng hte, shawang myit yawng hte, sutgan sali wunli, sutgan sali wunli, mahkra mung, mahkra mung, nye a hkumhkrang, nye a hkumhkrang, mahkra mung, mahkra mung, ap ya ai, ap ya ai, sakse tai na matu, sakse tai na matu, ndai ja la chyawp hpe, ndai ja la chyawp hpe, ap ya de ai law. Ap ya de ai law. Matut na, ndai ten hta anhte la chyawp hkap la ai ga hpe e tsun na ten re ai. Ngai Satau Hawng Nan gaw, nang Sumlut Myu San Awng Mai hpe, tsawra ai hte, hkungran ai, ga shaka, masat sakse tai na matu, nye a tsawra, shawang myit hte, hkumhkrang sali wunli, sutgan mahkra, ap ya let, ndai na a hkumhkrang, sali wunli, sutgan hte, ja la chyawp hpe, nye a lata hta, sakse tai na matu, hkap la nga nngai law. Anhte akyu hpyi ga. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, dai ni Madu nang wa chyeju hta e, ndai shadang sha yan shi sha, hkungran ga shaka la sai rai nga ai. Ndai ga shaka hta nga ai hte maren kaning rai yang jau, akyu dut ai hkrum ai rai timung, galoi n daw n hka ai sha, prat tup jaw rup nna, ndai hkungran num hkungran nga yan rai sai re. Ni shawa masha a man, Madu nang wa a man hta e chyeju wunli wungau hte hpring ai hkungran poi rai sai hte maren, shan yan a asak hkrung lam mahkra hta e ngwi pyaw hkru gara awng dang ai, Karai Kasang a chyeju sali wunli npaw n ya re chyeju hkap la lu ai dinghku rai u ga. Karai Kasang nang wa woi ningshawng ai hta e hkrit ra ra rai nna, jinghku hpe grai galu kaba awng dang ai hku hkawm hkap sa wa lu ai dinghku mung rai lu u ga. Dai ni dai na kaw na shawng lam mahkra hta mung Madu hte rau rai ya mi ga. Dinghku a baw rai nga ai Madu Yesu Hkristu mying sang hta e akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ya ndai ten hta gaw anhte num nnan hku na mung sakse tai na matu i, ya ndai ten hta anhte nga yang ya ten hta la sa ya rit. Ndai kanoi malap gaw, i grai ahkyak ai wa. Ndai n lawm yang n mai ai, dai gaw anhte Wunpawng myu sha ni a htunghking hta e, nhtu gaw ngai hpe prat tup makawp maga la rit, ngu ai lachyum ma pru ai. Bai nna me e, ndai nhtu hte e, anhte bumga hkan gaw yi hkyen sha i, yi hkyen sha na ngai hpe prat tup bau la rit, ngu ai, ndai lachyum mung pru nga ai. Nhpye rai yang gaw, ndai nhpye dingsan rai yang gaw, anhte dai ni ja gumhpraw tam, sutgan tam, nang tam lu ai yawng gaw ndai kaw gun na nta de la wa rit, ngu ai lachyum re i. Ya dai ni na ten gaw ndai kaw bang na shara pyi nga ai, gara de rai mat ai n chye mung rai nga, rai timung, ndai kaw grai ahkyak ai re, ndai kaw n lawm wa yang, nta chyinghka hpaw ya na masa sa i, dai majaw, grai ahkyak ai nang lu tam ai sutgan ja gumhpraw yawng hpe nta de la wa ya rit i, nta de gun wa rit ngu ai lachyum hpe hkrang shapraw ai, anhte myu sha ni hpe Karai Kasang jaw ai, grai manu dan ai htunghking dingli rai nga law. Grai hkrak sai e, ya hkrak rai mat sai. Rai yang gaw, ya ndai ten hta gaw anhte ndai hkungran lamat hpe ta masat ga ten rai na re. Ndai hta e anhte mahkawn e anhte lajang da nga yang, mahkawn hte ma shanglawm shakawn ya rit. Ya ndai ten hta gaw, anhte hkungran lamat ap ya lam hpe galaw na re. Ya ngai gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai, kabu gara shiga hkaw tsun dan ai, kasa ahkang aya hte mung, hpung masha ni ap da ai ahkaw ahkang hte mung, nan hpe hkungran da made ai rai. Karai Kasang a mungga hte mung, hpung a ahkaw ahkang hte mung, matut nna hkungran da sai hpe, kadai mung n jahka u ga law. Yehowa Karai Kasang gaw nan hpe shaman ya nna bausin nga u ga. Yehowa Karai Kasang gaw nan hpe shi a myi man shatoi shatoi ya nna matsan dum nga u ga. Yehowa Karai Kasang gaw nan hpe mada mara na ngwi pyaw shangun nga u ga law. Amen. Ya ndai ten hta gaw, anhte poi up ni hku na shana ra lam hpe shana na hte re ai. Grai chyeju kaba sai, du sa wa ai, shinggan na, shinggan na manam ni hte, anhte ndai gaw, program hpung na ni, mayu mi, dama ni hpe, grai chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu ai, bai nan ndai gaw, galaw hte shang kau ya ai ma ni yawng hpe, grai chyeju dum ai hte re ai. Ai yang, ngai a shana ra lam de, anhte hkungran hpoi ngut ai hte ndai gaw, gaw e, malu masha gaw dai gaw, ya, hkungran num hkungran la yan a, nambat langai lang na, chyeju shakawn malu masha re, dai gaw, hkum ra ai na shingrawng ga, anhte dai gaw mayu ni matu ma shara hkyen da ga ai, dama ni matu ma anhte shara tsawm sha hkyen da ga ai, dai gaw tsawm sha, mu mu mai mai hte anhte dinghku nna hpe malu masha chyeju shakawn malu masha hpe hkam la na anhte grau wa ga. Dai ngu ai hpa gaw anhte, buga hpung masha ni anhte, kawa la ni, ramma ni, nkau ni anhte dai gaw jin, dai gaw yawng jin ngu ai hpang e, anhte dai, myi mala wan wa jasan jaseng ai hte ma anhte n-gun naw chyawm dat ga, nna anhte buga hpung masha ni ma chyeju dum ai, grau na, shana mi ai, grup hpyi grup hpyi re ai, ya anhte ndai gaw, hkungran poi ngut ai hte, anhte shara reception de shang wa ai hte gaw, anhte ndai gaw ma san seng ai lam, lam da matut nme galaw mat wa ra na re ai, shanhte, anhte ndai nawku jawng madu ni, anhte ndai gaw ngu na wade shang ai hte gaw, shanhte ndai chyinghka la mayu wa, shanhte na, anhte shang da nga dai hku re majaw gaw, shanhte jaw na de, dai hku re majaw, ndai gaw ma anhte, rau ang ai ni i san seng lam, ndai gaw ma gaw ndai matut mat wa ga, nna yawng hpe, ndai hte mi shana garai sai hte chyeju kaba sai. Oh, sorry, langai mi, anhte, buga hpung na ma ni rai rai sa, grau na ma ni rai, ye dai sa, hpung de gat hkawm ai zawn ai ni, shanhte, ndai de lam gaw, a yawng de hku lam de gat hkawm ai wa na ma ji mi tsang ra rai majaw, anhte, kanu kawa ni ma ni hpe ma ji mi naw yu ga, nna yawng hpe grai lajin ai rai sai, chyeju kaba sai. Ya ndai ten hta gaw, anhte mahkawn 193 hpe chyawm shakawn rai nna, anhte dai hkungran poi lamang hpe ndai hpung sa sa wa na re. Tsawra myit yawng hta kaba ai, sumsing laga de yu sai. Yesu e sumnung ai myit, rai n ta? Dinghku hpe jaw ya nna, dai dinghku hpe bau maka let e lam wenyi shawng tai ya nga ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shayawng ni, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi bau sin ai chyeju gaw, Madu nang Wa a man, Shawa, Karai Kasang a man hta e, hkungran ga shaka hpe la sai rai nga ai. Madu a shadang sha kaba, Sumlut Vincent Awng Mai hte e, shi a ningrum ningtau jan, Satau Hawng Nan, shan yawn a shawng lam dinghku di sa wa na lam mahkra ntsa hta mung, kashu kasha matu mara, mayat maya, sut su nga mu nga mai, rawt jat galu kaba sa wa na lam mahkra ntsa hta mung, dai ni ndai dinghku hpe e, gawde lu na matu, lahkawng ga na yu dam a mahkying jinghku kanau, hku sai baw ba ni yawng shang lawm ai lam mahkra ntsa hta mung, dai ni ndai hkungran poi lamang myit tai lu na matu, nawku hpung masha ni a nawng daw jau shang lawm ai lam yawng a ntsa hta mung, Madu a mada mara lam maw ya ai chyeju, simsa ngwipyaw lam hpe jaw ya ai chyeju, ra rawng ai lam n nga hkra anhte hpe galoi mung hkum hkum tsup tsup ai chyeju hte mung jaw nga ai chyeju. Dai nlang hte gaw, anhte yawng a ntsa hta ya kaw na htani htana prat ntsa anga nga shangun ya nga mu ga law. Amen.